Hmunkhat ah sawngen tlang tu in tawk dun tlang de ei. Nupangte le Jesuh ei nu Mary le Jesuh ei naute khai tel tlang i. A nu hnenah tu, "A ni tu na fapa i." A hnahluntu pa hnenah, "Amah he na nu i." Bawi Jesuh hmingin RVA Falam Service a ngaitu ithnak u le nau, ning veksen Pathian in hmuifu ning petu selaw. Tunia June ni 9, 2025 nia ah Nu Mary, Pawlpui ei nu, kinma nu, tihnak thulu thawn Pathian thu ruat tlang tu i sing le tunia thotho ah Nu Mary upat hnak Pawlpui ei nu, Mother of the Church, ni sunglawi puai nia i. Cen tunia Lai Thianghlim te tu na langte khanpui 1 a cik 12 in 14, Sam 86 le Thuthangpha John khanpui 19 a cik 25 in 34. Jesuh ei thinglamteh hiangah a nu le a nu ei naunu le Clopas ei nupui Mary le Mary Magdalene ding tlang i. Jesuh in a nu le a ithnak hnahluntu pa cata ah a ding tlang khiah hmu ei, a nu hnenah tu, "A ni tu na fapa i," tiin ti i. Cen a hnahluntu pa hnenah, "Amah he na nu i," tiin ti i. Ca ei panin hnahluntu pa in Jesuh ei nu tu inn ah um roi i. Jesuh in, "Zeizongza kim zo sio i," ti ling i, Lai Thianghlim song ei a umhnak kim tu in, "Ti i hal i," tiin ti i. Cata ah cabit ti thur bel khat um ei, cemi cabit thur song ah ponher nim tlang ei, hipsop fung hmur ah pem in Jesuh tu a ka ah mat i. Jesuh in, "Cemi cabit ti he tep ei, khim zo sio i," tiin ti i. Cen a lu ut ei a haihawh bo i. Cen Judah mi hotute tu Pilat hnenah feh tlang ei, thinglamteh vum ei a rek hnak mite ei ke ek sah tu in le a lawngte khai lang tu in ngen tlang i. A ngen nia tu ni nga nia i. Zeiman in ngen i ni ti fangin a rek hnak luangte tu Sabbath nia ah thinglamteh vum ah tar tu lai he laih tlang lo i. Ca Sabbath nia tu a thianghlim hleice i lawn si man in i. Caman in ralkap te feh ei Jesuh thawn hmunkhat ei rek hnak pakhat pa ke ek sah le ca hnuah ah pahnih hnak pa ei ke khai ek sah i. I khalsela Jesuh hnen a hleng fangin thi zo i ti khiah hmu ei, a nite in a ke ek sah lo i. Ralkap pakhat in Jesuh ei nak khiah feipui in dawt ei, thi le ti suak i. Nu Mary tu Bawi Jesuh Pawlpui ei lu ber a suah nia pa Pawlpui ei nu tihnak upat hnak hming pe i. Cen Bawi Jesuh thinglamteh vum a tar lai a thi hlan Nu Mary tu auhnak ngahtute ei nu ah cang zo i. Pope Paul paruk in 1964 November ni 21 nia ah Mary tu Pawlpui ei nu tiin hnem nget i. Zeiman Bawinu Mary he Pawlpui ei nu tiin ko thil ko ngam i sing? Pawlpui in nu lek nei i pa tang nei lo maw? Innsang pakhat kin sik fangin pa um tu, nu um tu, fale pawl um tu ei cemi he innsang tiin ko i sing. Pawlpui a satu, a hampantu he ei su i. Pawlpui hampantu a lu ber tu Bawi Jesuh i. Nu Mary tu Bawi Jesuh ei nu i. A kontin lingthil i sing? Baibal thawn lingthil i sing. Luka khanpui 1 a cik 42 in 43 songah Elizabeth in, "Cawm rauh in, nang tu nupang hmuahhmuah lakah hmuifu ber nupang i si. Na tetuhnak fa khai hmuifu mi fa i. Zeiman in i Bawipa ei nu in kei bang rongra khai leng nuam i ni?" Elizabeth in amah thu in ponghnak i lo ei, rauhla thianghlim thawn in ponghnak i. Bawi Jesuh Pawlpui lu ber i, a ruangpum tu Pawlpui i, Nu Mary tu Jesuh ei nu i, caman in Nu Mary khai Pawlpui ei nu tiin ko thil i sing. Cun vancungmi Gabriel in khai Mary he Pathian Fapa Jesuh ei a nu cangtu in Pathian in thuthan ruaihnak Luka Thuthangpha songah hmu thil i sing. Cun tunia John Thuthangpha kin siarhnak songah khai Mary tu pawlpui ei nu i tihnak ling thil i sing. Bawi Jesuh Kalvari tlangpar thinglamteh vum tarhnak a tuar lai tengah amah Bawi Jesuh rori in a nu Mary he mi hmuahhmuah ei nu tuh, pawlpui ei nu tuh a ithnak hnuahluntu pa hnenah kin pe i. John 26 songah Jesuh in a nu le a ithnak hnuahluntu pa cata ah a ding tlang khiah hmu ei a nu hnenah tu, "A ni tu na fapa i," tiin ti i. Cun a hnuahluntu pa hnenah, "Amah he na nu i," tiin ti i. Cia ei pan in hnuahluntu pa in Jesuh ei nu tu a inn ah um ruai i. Hemi Lai Thianghlim thawn in Nu Mary tu pawlpui ei nu ngaingai i ti khiah fiang ngai in ling thil i sing.